Huk khai chate chate thangwi sogwi kha Korbuk tei Sabrum division ni kwcharo. Tongthai swnamkha, kami khakha, mung rilaikha Dosram Khamar. Kwrwija huk haba khai chanairok kwrwija Tiprasarokno TTAADC hapang nok rikha. Swrang salo nok manjak khung thamchi nukhungno phiyogwi rikha TTAADC ni hapangni CEM Radhacharan Debbarma. ADC hapangni nukhung hamari project ni bisingtwi khung thamchi nukhungno it cement bai dalan nok tangwi rikha ADC hapang. ADC hapangni bwkhaktwi nok manwi belaino kha swrangkha amchaini nok manairok. Aro nok kwtal chengwi rithani CEM Radhacharan Debbarma tamo sakha, nai naidi. Aro tini 18 March 2020, chwng oro tini Kesoram, Desoram kami, abo Bangladesh Akhora ni border, yango Korbuk ebong Sabrum ni border, ekebare pahar bising ekta gram. Agi borok o jaga phaimani, huk khainani bagwi phaimani, huk khaite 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 borok oro garingo tongwi, garing theke garingo no bitti khai o jaga kisu poribar borok sthayi tongkha. Kalokrome o jaga tabuk 40, 50, 55 poribar o jaga o tabuk tongo. Kintu tabuk khub bisingo tongo thik no, kintu borokni bagwi to age Bamfront sorkar tongphuru bongni lama wngkha, current wngkha, twi wngkha, school wngkha, kintu arthik obostha dik theke khub sochol ya kho. Hwnkhe borokno chwng tabuk aboni bagwino TSIC ni nukhung hamari housing scheme theke 6 lokho 20 hajar taka khe borokno chwng o jaga nok tangwi rikha. Sudu nok simi ya borokno chwng current tarent, fan ten, light tight ja nangmani obo chwng rinai. Judio samung paisugo kisu kisu finishing work rok baki tongkho, oborok borokno saka abo complete khe rwnai. To o jaga tabuk sobche somosya wngkha, borok o jaga hapung go tongo, kintu somotol to kwrwi, kheto mai khini to kwrwi, huk khalio, kintu borokni chathai ni ektu ghatti tongo. Aboni bagwi agi je rokom babe raga borok 150 din samung mano, borokni o jaga jara patta mannai rok. Tabuk rega agi 150, tabuk o jaga o borok matro 40, 42 din. Tarpore agi borok special package o mairung mano 50 kg, BPL o 25, 35 kg, tai otirikto 15 kg, 50 kg manmani. Tabuk borok khorok thwgwi 5 kg khe manwi, pach jona khe ontoto pokhe 25 kg, agi jekhane 50 kg manmani. Hwnkhe phole chathani bo ekta birat somosya borokni, samung humung kwrwi. Agi to forest department ni JICA, ei somosto bibhinno department ni samung humung tongmani, tabuk a samung rok khochorjak, khubui kom. Ete borokni samung tai chathani prochondo akal. Abo to wngnani thik ya. Rajya sorkar tei kisa bhumika nakha hwnkhe borok kaham khe tongwi mannai. Chwng nok tangwi mani pore borokno saka thik ase. Chwng ADC chwng abo dotani bising ja mamani to chwng khainai. Chwng tabuk kuai rok akorok kari tono, thangnai bosor bo o gramo kuai kari kha. Tarpore taklai bo chwng kuai rubber abo narak kha, jototuk sombhob rwnani chesta chwng khainai. Kintu ADC ni pokkhe to porjapto rwnani sombhob ya, rajya sorkar jaga teibo bisi bhumika tongna dorkar. Kintu ei 2 bosor otikranto wngkha, rajya sorkarni itibachok dristibhongi ni khubui obhab, phole borokni charidike no mane chathai samungni akal. Kisu din age to Samuksara o tin jona thwikha, obo khubui dukhojonok. 22 October Purbo Chandpur o khorokbrwi thwikha, Japonda Tripura Purbo Gobindobari o masa ya thwikha. Ei somosto ghotona Tripura joto obo kuno din wansuk se maya. Kintu ei somosto ghotona tabuk chini rajyo protidin no potrika khulokha khe o jaga masa ya, o jaga manwngya, o jaga thwilai tongkha, o jaga samung kwrwi, mane prochondo bhabe bibhinno prochar madhyam, social media ba TV potrika khulokha khe ei somosto news tabuk. Kaje obo to kuno mote thik ya, chwng naio je bahai khai borokni arthik obostha manno unnoto khai man. Abo khe khe tonglak, jodio chwng tabuk thik khaikha, sudu o jaga kami simi ya, thangnai bosor prai chwng 600 poribarno nok rwkha, phainai bosoro chwng 650 nok, ar aboni pore central government tini tabukbo garingo tongnai 6000 nukhungni borok tongkho, borokno chwng protek bosoro 2000 khaiwi jate nok sanction rwthung, aboni bagwi special project kaisa chwng pathokha. Jodi abo mankha hwnkhe 3 bosorni mathai Tripura rajyoni somosto garing nok tongmano chwng obo haikhe dalan nok tangwi borokno bo swabhabik jibon japon khainani bagwi chwng khairwi mannai. Kajei central government, rajya sarkar itibachok dristibhongi nanani dorkar, borokni arthik obostha man unnotini bagwi, kintu idaning borokni abo kunu nukjakya wng tongkha, abo khubui dukhojonok. Jai hok, tabuk ja mamani chwng to khainai borokni sohojogitai, abo jate chwng khai manna twi, obono wngkha motamuti kok. Sir, orono koita tangwi rijak kha? O parao chwng 30 ta nok. 30 ta. Ekta o bwswk ta? Ekta o 6 lokho 20 hajar taka. Hambai sir. Sal kolok romwi kaham nok kwrwi tongwi tongwi haphangni bwkhaktwi nok manairok tabuk khorok bomna thai mankha. Nok manai Dhruba Kumar Tripura, Bakhra Mohan Tripura akosong bwswk khatung khaja wngjak khwnai naidi chini koktwmao. Ma kainai, sesta ma kainai, thalik phangni ma kainai, lebu ma kainai phangni se, da? Wakre jaga kotorma tongo, wakre phangni phangtham kai, thalik phangni phangtham kai. Nokno, parano, nok charidike naithok khe tongo. Khum 10 ta buphang ma kainai. Chwng aphuru sabon khanaka, ha? Khanaka to tabuk to prai 6 mas se kai tongkha. Tabuk to bo kai kha khe naithok wngkha bwle. Sikda, hwnkhe omtwi borok omtwi nok nukha hwnkhe omtwi khe nini nokno sajokjak charidike kuar buphang, thaipung buphang, thalik buphang, narikal buphang, wakre buphang, khum buphang tongkha khe to borok bo nukha khe, "Ei, phana nok kaham." Aphuru khe nini chwrai bai onyo jagani bwrwi kainani se hajaknai. Prostab paisinai. O, obo khub khasinai buphang, buma bupha. Khub nok khub kwchang naithok khai tongo. Oi, poriskar. O, dalan nok simi langta tongkha hwnkha khe, o, obo bisi bumung chanai ya. Nok simi se hai dalan sorkar nok mamani. Kuai phunsa kwrwi, thalik phunsa kwrwi, oro le choklak. Nini chwrai bai, nini nogo je hamjwk tubunani, nini chama se boi se glak. Abo bagwi naithok khe tongna. Ai, tobono sujok mankhe to kaham no ma. Sastho bo thik tongnai, bwkha bo thik tongnai. Oi poriskar to sastho bo thik tongla. Sikda. Yongsa khaidi abo khaidi. Nogo tongkhe chuki, chuki kaisa tondi, plastic chair chari pasta tondi. Ni bising mai ta songdi. Ma, o nok bising mai ta songdi. Ekbar phangni kandi nok ta khaidi. Sikda, kandi nok kisa kwcham kwcham khaidi. Hokro akro ta. O nok 100 bosor kwrwi. Nwng majo mote rong simi ri tongkhe. Nwng 10 bosor, 15 bosor, 20 bosor pore rong waisa waisa ridi. Bujikha da? Nini amal, nini bwsani amal, nini sukni amal porjonto tong. Aram se tong. Sikda. Thik ase. Takle madhyamik ro. Chwla. Bwrwi. Bwrwi, takle madhyamik ro. Ni chwla bwsa matro mahama. Biyang o bo school o risiya bo. Silasuri ya? Silasuri o. Aro hostel o tongo. Na bara, bara tongo. Bara. O. Porikha bahai wngkha hin khobor nakha. Palai di ho. Ha? Palai di ho, porikha aro ongkho jora tongkho. Porikha gam wngkha de. Ang le thangya, nokbra. Do mobile bai pheno kok sa ta bahai porikha. Ala hajar chable tamalai wa. Kaham mani sao. Logini khe kwrwi da? Kwrwi. Thik ya? Koi bosor wngkha? 10 bosor wngkha. Hwnkhe tamo khe chalai rojgar tamo? Bwsa chalak ya tongo. Kam tangnai. Bono kam khe? Bo kam khai kha. Huk kha? Ni wajak. Bai kha? Ni. Huk khayo, huk khayo. Huk khaijak le. Koi kg mai kai? 2 kg, dui ari. Dui ari ba. Dui tin. Dui tin. Dui tin mane 12 kg. 12 24. Ha? 1 kilo to 12 kg. Dui katha kai le. Hingke koi mon mai mankha sa, thanai bosor bosor mankha? Mai tak, taklai mai se seleng ya, mai kwrwi taklai. Mai kwrwi? Mai manliya, mai manliya. Ale tongni kaija. Mai seleng ya. Mai se ya. Mai se le hamya. Mai se le de hamya tamani wa. Taklai barai mai se sa ya bang. Hingke ta khe ration da mairum chana. Mairum chaple. Ration ni. Ni ta sundra jani yo thong lu ma taklai. Lo ma sa ya. Ta mai khai, goto bosor. Gelong kai gelong. Gelong. Gelong mai. Gelong tongni khe. Oh, gelong mai, bo mai thang sa. Asai lang ya. Mairum abo motom ya. Motom kisa. Nini bumung? Gusunla. Oh, i je nok mani ADC government ni hoite nwng tode tongthok jakha? Tongthok jakha. Age, age rogo bom hai rok tong rogo diba? Age gairing tong khlai. Gairing. Tabuk nuk kwtal dalan nuk manmani nwng tongthok jakha. Tongthok jakha. Nini chwrai khnai khle? Chwrai. Ni chwrai rok kai bwswk tongba? Buhuk roi. Acha. Khoroksa. Kaitham. Katham. Kai bikha. Ar khe tong kai dekho. Bo nwng bai tongo. Chala di burai bo. Chala. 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 Nwng bai di tong bo? Ang bai tongo. Jotoni kusu. Oh. Hingkai tabo o jaga no tonglai norok? Iri tongphlai iri songcha o. Oro songo. O nok muni ni de building. O ani bwsa, ang bai tongo. Nwng bai tongo. Nwng bai tongnai oro mankha. Tabo aro oboni pore aro thangsinai. O nogo thangnai? O nogo thangnai bole. Kwtalo, nok kwtalo? Ani kok khe kong bujigo na. Tamo bo mai de, tamo? Tini mai. Tam mai ba mo? Gelong. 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 O mai kaham se bole. Gelong mai bole. Khub chikon chikon. Mai gelong ma mai kwcham agini. Gelong le. Gelong. Ani mwtai nok bo kanha. Mwtai nok bo tongo. Takhuk nini bumung? Bokro Mohon Tripura. O, i je ADC hapangni ba ADC government ni hoite nwng je nok mamani, tabuk to de tongthok jaka nok manwi? Tongthok jakha. O, nok manwi, nok tosini kwrwi mwha age rok bo da nok manwi tongthok jakha, tongthok jakya wngkha. O, ibini age nwng samung rok le toma khlaiba? Huk khlaisa chwng. Huk khlaisa. O, nini family koi jona tong? Pa jona. O. Mane government ni hoite joto swnamwi rwkha. Joto swnamwi rwkha. O, nini sak baithangni rang khoksa phano nangya? Nangjakya. O. Boi nini bumung? Munirang ani bumung hla. O, i jagani bumung? I jagani hla Desram. Khamar. Desram Khamar. O, nwng i tini je ADC doptor ni hoite je nok rok manwi tongde tongthok jaka ba? Tongthok jaha, hamjaha. Abo sorkar rok rwmani bai se borok maya nangmani bai se ang bo hamjaha. Ang garib borok nok manmani bagwi hamjaha phle. O, jotono nini mane sorkarni hoite sob bebakno tisai rwkha? Tisai rwkha. Joto tisai rwkha. Norok rang khoksa phano nangya? Chwng rang khoksa phano nangya. Borok clear khlai tai rwkha. Ang nok manha ani santi wngha phle. Oboni age rogo nini nok rok tongthai rok to hamya na bwle? Hamya phle, o ta tongnai nok ekdom dalongya. Ang garib borok ba tangmaya, lai ta sorkar rwkha ang kha tongthok jakha phle. Do. Do. Nini bumung? Abo Gopilan. O, i jagani bumung tamo? Jagani bumung tamo? I jagani bai. Desram Khamar. I nok manwi nwng bo hai nangjakha? Todi tongthok jaka nok manwi? Manthok jaka. Ha? Ani mantusto wngjakha. Mantusto wngjakha. Hamjakha phle. Naisukha ekla kamira. ADC hapang bai, ADC government swnamwi rikha. Nini mung khlai? Gopidan. Tinini o nok kwtal yapharwi rimano rwgwi amchaini Tiprasarokni bisingo tongthoklaimani boyar sibjak. Sal korok nasing tongmani tinino baithang wngsio.